Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Vakabula veikidavaki tale yani ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. E dua tale mataka vou ni veiqaravi edaidai ena porokaramu na Miracles Do Happen. Isevu ena siteseni retio yaloyalo na Mai TV ena veisiga taucoko sara mai na Moniti ki na Siga Vakarauwai, ena aua ni 11 ki na 12 ena veisiga levu. Sa ka levu na vakavinavinakataki ni Kalou vinaka oqo. Nona yalodina, nona veivakarautaki, nona veisotavi. Baci vakavotaki tale na bula e dua tale wase ni gauna vou oqo, ena gauna ni veibulugoci, na veivota ni masu. Kau vakabauta ni ko ni nanamaki tiko mai ena gauna vakarautaka duadua ga na Kalou, baleta na Kalou ga e kila tu na noda bula ena veisiga yadua. Au sa vakabula, au veikidavaki tiko yani kina ena mataka nikua ena loma ni matanitu vinaka ko Viti, na kena veiliutaki, na valelevu e peresitedi, nomuni vuvale, na Prime Minister, nomuni vuvale, na nomuni bula taucoko sara na lewe ni cabinet ministers, nomuni vuvale, vakatalega kina vei kemuni na lewe ni to ni veisaqa, lewe ni palimedi taucoko kei na nomuni dui vuvale taucoko sara. Vakatalega kina na nomuni bula na vakailesilesi ni tabana ni veiqaravi ni matanitu kei na kabani. Au vakabula, au veikidavaki tiko yani ena yaca se bera vakadua ni se bau veisau, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito, a ivurevure tiko ni bula ka dau kauta mai na inuinui vinaka ena veigauna dredre vakauasivi na veigauna eda bula tiko kina ena ivakataotioti ni gauna oqo. Se bera ni se bau veisau, au sa vakavinavinakataka tiko kina baleta o koya ga e vakacoka, cakacaka mana. Vinaka vakalevu na qaravi itavi. Vinaka vakalevu na cola i vua, vinaka vakalevu na dinata tiko na kaci ni Kalou, na taledi kei na isolisoli e solia tu kina nomuni bula, o ni veiqaravi tiko kina ena gauna oqo. Au sa veikidavaki tale ga na yasana e 14 ena noda vanua lomani ko Viti, na nomuni bula na liuliu ni yavusa, nomuni bula na turaga ni mataqali, turaga iTaukei, kemuni na veituraga ni koro taucoko sara, na lomani yasana, na tikina, na koro, na itokatoka, na mataqali kei na yavusa. Kemuni na tama, kemuni na tina, cauravou kei na goneyalewa, vakatalega kina vei kemuni na lalai. Vinaka vakalevu na cola i vua, vinaka vakalevu na qaravi itavi ena tu vakavanua kei na veikorokoro loma ni matanitu vanua e tolu, Kubuna, Burebasaga kei na Tovata, na kena veiliutaki, veitarataravi taucoko sara. Au sa vakabula, veikidavaki tiko yani kina ena mataka ni siga edai, ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakabauta ni ko ni baci nanamaki tiko mai, vakarau tiko na veiulutaga eso me baci tavusoi ena masulaki se na veiyasai cava ena veiqaravi tiko kina ko lomalagi nikua. Au vakabauta ni da duavata kece tiko na yalo ni nanamaki kei na yalo ni waraka, namaka ni Kalou ena cakava ga na ka ga e rawa ni cakava ko koya. Sa vakabula, veikidavaki tale ga yani ena loma ni lotu i Jisu, vei kemuni na tabana ni were duidui, na kena veiqase levu, kemuni na vukevuke ni qase levu, italatala qase, vei kemuni na tuirara taucoko sara. Sa vakabula, veikidavaki tale tu ga yani vei kemuni na tauri cakacaka, kemuni na dauvunau, vei kemuni na italatala veitabacakacaka, na ivakatawa, vei kemuni na qase ni siga, vei kemuni na qase ni veikoro, vei kemuni tale ga na dauvunau, siga dina, siga tuberi, lewe ni mataisoqosoqo, na ivavakoso taucoko sara ni lotu i Karisito ena tabana levu kei na Penitiko. Au vakabula, au veikidavaki tiko yani ena mataka nikua ena yaca mana, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ena aua vinaka oqo. Sa vakavinavinakataki tiko vakalevu na itavi qaravi tiko mai. Da vakabauta vata tiko ni tiko na noda inuinui, ni tiko na Kalou, o koya na ivurevure ni veika vinaka kece ga eda lako curuma, eda donumaka tu, ena sega ni cegu rawa na vakavinavinaka me laveti tu ga kina na Kalou oqo ena mataka vinaka ni siga. Au vakabula, veikidavaki tale tu ga ena taudaku kei Viti, vei kemuni na gole vagade, gole vakacakacaka, gole vaqito, vei kemuni sa lai lewe ni vanua tudei ena vanua cava ga ni sa lai sema tu mai kina na mataka nikua. O ni dau sega ni calata na gauna ni veimasulaki vaqo, sema tiko mai na ivolamata ena vuku ni Facebook ni Mai TV. Vakatalega kina na wase ni gauna mai muri ni na qai lai sarava beka nomuni gauna se na vanua cava ga ni sema tiko mai kina. Vakabula, veikidavaki tiko yani. Vinaka vakalevu. Duidui ni gauna, duidui ni vanua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau yalodina, dau vakamuria tiko mai. Kau vakabauta ni so vei kemuni sa ivurevure tale tu ga ni bula, a ivurevure tu ni veivakalouvinakataki na vosa ni Kalou e dau wasei tiko yani ka vakauasivi na masu ni takoso ko lomalagi, ni sa vakila tiko na vinaka ni Kalou kei na bula e nona ikaukau tiko mai ena veigauna taucoko sara. Vinaka vakalevu na vanua levu ko Aferika, vanua levu ko Amerika, vanua levu ko Esia, vanua levu ko Europe, vanua levu ko Australia kei Niusiladi, kei kemuni tale ga na veiyanuyanu ena wasa Pasifika. Vakabula, veikidavaki tiko yani, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Sega ni guilecavi vei kemuni na liga ni wau ena vanua levu, mai na vanua veitalasiga, na vanua delana veinuku mai na Golan Heights ena mataka nikua, kemuni mai Sudan, kemuni na lewe i Viti, ni sega ni dau calata na gauna vaqo. Vinaka vakalevu na dau duavata tiko mai kei keitou. Au vakavinavinakataka tiko na Turaga ena mataka nikua. Au vakavinavinakataka tale tiko ga na management ni Mai TV, na bula ni Mrs Rachel Vulaono, vakatalega kina na turaga director, Mr Stanley Simpson, vakatalega kina na na nodratou bula vakailesilesi ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na kena rawa ni kauwaitaki tu na nodra bula na vanua lomani ko Viti kei na kena kawatamata kei na kena veimatatamata kece ga. Ni rawa ni vurevure tiko ni bula, mai vakayacori tiko na masu ena vatavata oqo, ka sa vakavinavinakataki tiko ni na veitukutuku mai ciqomi tiko ni na vuku ni ka ga e rawa ni cakava na Kalou. Vinaka vakalevu Mai TV, vinaka vakalevu na kena veiliutaki, vinaka vakalevu ni rawa ni domoduataki vata tiko na veivakabulai levu ni Kalou levu na Yalo Tabu ena mataka ni siga edai. Au na vakavinavinakataka tale ga na qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele vakavoui, na vakavinavinakataka tiko na veika e biuta tiko na mata ni nodra na turaga. E rawa ni mai vurevure tiko ni bula na vatavata oqo, a sega tu ni bau nanumi tu ni na vaqo, mai lele tiko kina ko lomalagi ena vuku ni kena votai tiko na bula vei ira na gagadre, e tavutu na tao, sa laveti, sa dokai, sa rokovi ga kina na Kalou. Nodra yalomalua, na yalomalumalumu, rogoca donu tiko na domo ni Yalo Tabu, a ivurevure tu ni bula i Viti lomani ena veisei vuravura ena mataka talei ni siga edai. Vei kemuni na wekai keitou na mataka nikua, ni vakarau dua tale na veimasulaki na vakarau vakayacori tiko yani ena veivota kece ni masu ena cabori tiko yani. Dabe ena vakabauta, vakanuinuitaka na Kalou, iko waraka, namaka na ka ga e rawa ni cakava na Kalou ena mataka ni siga edai. E ka dokai gona kina vei au meu na kidavaka tiko na nodrau bula na noqu itokani, rau lesi tiko mai na mataka nikua ena vuku ni veimasulaki. Ena yawa oqo au na kidavaka taumada na bula na yasaqu o mawi, o talatala qase Joe Lauvanua. Era matataka tiko mai na Faith Clinic Ministry, ra cavutu tiko mai Wailoku, noda vanua voleka ga qo i Suva, ena mataka ni siga. Ni bula vinaka talatala qase Joe Lauvanua. Vinaka vakalevu na mataka nikua. Vaka tale ga kina na bula nei talatala qase Nevote Togaloa, ena talatala qase tale tiko ga ena loma ni soqosoqo lotu na Wesele vakavoui, era veiqaravi tiko kina. Da vakavinavinakataka tiko ni rawa ni ra digitaka tale me ra tiko rawa ena vuku ni lesilesi ena mataka ni siga. Ni bula vinaka talatala qase Nevote. Vinaka vakalevu na yaco mai na mataka ni siga edai. Au na solia tiko dua na gauna oqo vakalekaleka sara vei tala Joe, nona vakabula mada ga yani. Au biu vei kemuni na lewe ni Faith Clinic Ministry ena mataka nikua, vakabula, veivakadeitaki tiko ena bera ni tekivu tu na veiqaravi ena mataka ni siga edai. Vinaka, ni bula vinaka tale mai na wekada na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, ni vakarorogo tiko mai se sarava tiko mai na kabukaburaki oqo mai na Mai TV ena porokaramu ka vakatokai na Miracles Do Happen. Vakavinavinakataki vakalevu na Turaga na vu ni nomuni bula, ni rawa ni da sema masu tiko mai ena mataka vinaka edaidai. Ka sa tiko vata na vakanuinui kei na masu ni na vakalougatataka vata na Turaga na gauna talei eda na wasea vata tiko ena loma ni dua na aua oqo. Na ivosa ni Kalou, e kena ka ni Kalou e dau vakavoui ena nona loloma ena veimataka kece ga ni nona bula. Sa tiko e dua na ivotavota ya me na tauri keda na siga edai. Ya kidavaki keda mai na mataka ni siga edai ni cabe na siga. Ka se tiko vinaka sara tiko ga oqo. Rawa ni da marautaka, rawa ni da vakila, ka rawa tale ga ni vukei keda. Kevaka eda dodo ena vakabauta na ligada me da ciqoma na veivakarautaki ni Kalou me baleta na noda bula. Sa tiko kina na vakanuinui ena loma ni dua na aua oqo. Sa i koya ni na veimasulaki eda na duavata tiko kina, ena vakayaco ka kina na Turaga ena noda bula vakaveiwekani ena veiyasai vuravura, na veiyasai Viti. Eda duavata tiko kina ena mataka vinaka edaidai, vakalougatataki keda vata na Kalou. Totoka vakaoti na kena ya mai vei talatala qase Joe na mataka nikua, veivakabulataki tiko, veivakadeitaki tiko ena mataka vinaka oqo. Talatala qase Nevote Togaloa, dua mada na nomuni vakabula ena mataka ni siga edai vei ira na veiwekani era vakarorogo tiko mai na mataka vinaka oqo. Emeni. Ia toro tale gauna vinaka oqo, au vakavinavinaka tale vakalevu na bula na mataveiwekani ni dau vakatudaliga mai na program vinaka oqo ena veimacawa. Toro vakavinavinaka tale vakalevu na Kalou na nomuni nanamaki tu mai na veimacawa kece sara. Ni kena kaburaki tiko ga na vosa ni Kalou, veiwasei tu yani na vinaka ni Kalou na noda bula, na bula vakamatavuvale, na veivakabulai ni Kalou. Na veika vinaka e tiko vua na Kalou oqo, levu beka era sega ni dau kila tu beka. Vakavinavinaka vakalevu ni solia tu nomuni bula, nomuni gauna, na loma ni veimacawa, na veiyasai Viti kei vuravura. Vale da vakadinadinataka tiko, sega tale dua ni wali leqa, na wali leqa tiko vua na Gone Turaga o Jisu. Ena siga edai. Toro na gauna vinaka oqo, vakavinavinaka vakalevu kina na bula, bula veiliutaki kece sara, na veimatanitu, na veivanua, na matalotu kece sara, ni vakarorogo tiko siga edai. Ni tou masu me na vakalougatataka tiko na Turaga na siga edai, nomuni bula kei na matavuvale ena siga edai. Vinaka vakalevu talatala qase Nevote ena mataka oqo. Vei kemuni ga na lewe ni vanua, veivakananumi tale tiko yani, dina ni sa scroll tiko qori na naba ena mata ni nomuni screen, na naba ni mo ni qiri mai kina 3317199, ya na talevoni dabe, Dua tale tiko na talevoni veikuiyaki na Voda, 9274877, ka vakatale ga kina 7243909 na Digi ena mataka ni siga nidai. Ni bera ya, eda na goleva taumada tiko na noda masulaki na vanua, na lotu kei na matanitu. Ni bera ni qai tavosoya tiko na veiulutaga ni masu sa wawa tu vei keda. Ke ko nanuma tiko mo qai qiriqiri mai, ni na oti tiko na ulutaga ni masu, na vanua, lotu kei na matanitu, na qai dola tiko, sa na soli tiko na galala mo ni na qai qiri tiko mai ena mataka nikua. Eda na tekivu tiko na ulutaga ni vanua vei Talaqase Joe, sa na qai tarava tiko mai na matanitu vei Talaqase Togaloa, na qai mai vakacavara tiko na lotu ena mataka ni siga nidai. Talaqase Joe. Emeni. Vinaka vakalevu. Ni bera ni da cuva sobu na masu, au kila na veiyasai Viti da dui vakarorogo tiko mai kina, kei na veiyasana da dui cavutu mai kina. Sa da na duavata na mataka nikua. Ni da na taura vata na noda itutu vakaluve ni Kalou, me da na cabora na 14 na yasana kei Viti vua na Turaga ena mataka edai. Kemuni saka na Tamai keimami vakalomalagi, keimami vakavinavinakataka vei kemuni na nomuni vinaka ki vei keimami. Ni Kalou levu, ni Kalou cecere, ni Kalou qaqa, ni Kalou vaitamera na neimami Kalou. Sa sega ni dua na ka e vunitaki rawa vei kemuni. Sa matata vei kemuni na neimami bula kece ga. Ia vei kemuni na Kalou, sa tu ena qeteqete ni ligamuni na Kalou, sa i koya na neimami bula, na neimami matanitu, na neimami vanua, na neimami lotu tale ga na Tamai keimami. Keimami sa sema vakaveiwekani kina ena mataka edai na Turaga, me keimami cabora na vanua oqo Viti vei kemuni na neimami Kalou. Na nomuni vosa ena Same 2, Turaga, tikina e 8 e tukuna vaqo, me keimami kerea yani vei kemuni na veiyanuyanu, na veimatanitu, o ni na solia ki na qeteqete ni liga i keimami. Keimami sa tu kina ena mataka edai na Turaga, ka keimami sega ni vakacauoca me keimami na kerea tiko vei kemuni, sa i koya na matanitu, na vanua oqo Viti na neimami Kalou. Turaga, na kena yatu yanuyanu, na Tamai keimami, 360 vakacaca na neimami Kalou. Ni na yavala na Yalomuni na Yalo Tabu vakadua tale mada ena mataka edai na neimami Turaga. Mo ni na kuretaka, ni yavalata na Kalou, ni ceburaka na Turaga, ni vakasavasavataka, ni qai vakayaco ka na neimami vanua e Viti na neimami Kalou. Keimami cabora tiko vakabibi vei kemuni na 14 na yasana Turaga, na loma ni neimami vanua oqo Viti, ka vakatale kina Turaga na vanua Turaga Rotuma. Keimami cabora vei kemuni, vakavinavinakataka vei kemuni na Kalou. Turaga, na nodra iliu, na nodra bula na iliuliu ni veiyasana, o ira na roko ena veiyasana e 14 na Kalou, ka vakatale kina o ira na provincial administrators na neimami Kalou, na valenivolavola yasana, ka vakatale kina Turaga na valenivolavola ni matanitu ena loma ni veiyasana e 14. Mai Lau na neimami Kalou, keimami sa cabora vei kemuni. Cakaudrove, Bua, Macuata, Ra kei Ba. Keimami sa vakavinavinakataka na neimami Kalou ni keimami kila, Turaga, na Yalomuni na Yalo Tabu sa yavala tiko na veiyasana kece ga oqo na neimami Kalou. Sa tekivu me kacabote tiko Turaga, sa i koya na kena kacivaki na kemuni itukutuku. Na yalo sa tekivu me ra lesu vei kemuni na Kalou. Na veivanua oqo Turaga sa tekivu me butuka, Turaga, o ira na nomuni tamata na neimami Turaga ka kainaka na iVola Tabu. Turaga, ni na vakalougatataka na yavadra era sa dau kauta na itukutuku vinaka. Sa yaco kina me kalougata tale ga na veivanua oqo ni sa ra kauta yani na itukutuku o ira era kauta tiko Turaga ki na loma ni yasana na neimami vanua oqo Viti. Nadroga kei Navosa na neimami Turaga, Serua, Namosi, Tailevu, o Rewa ka vakatale kina o Naitasiri kei Lomaiviti, o Kadavu kei Rotuma, keimami sa kaciva na dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na dra sa sega ni cala rawa e dua na tikina. Na dra Turaga koya sa tukuna mai na itukutuku e vinaka cake mai na dra i Epeli. Na dra oya me drodrova tiko Turaga na neimami vanua na Tamai keimami. Vinaka vakalevu na Kalou, na dra oya sa na yaco kina Turaga me na tagutuva na Kalou ka roka na Kalou, sa i koya na ivua kece ga ni veivakabobulataki. Na ivua kece ga Turaga ni veivakatogatogani. Na ivua kece ga na neimami Kalou Turaga ni tawa lotu na Tamai keimami. Ka na rawa kina me sereki na 14 na yasana oqo na Kalou, me ra na qaravi kemuni, me ra na vakasaqara na matamuni, ka ra na tiko ga na Kalou na nomuni serau. Keimami sa nanuma vata kina Turaga na nodra bula, Turaga, na iliuliu vakavanua ena yasana e 14 na Tamai keimami. Keimami vakavinavinakataka ni nomuni vosa e tukuna na Turaga sa mai vei kemuni. Ia keimami sa cabora na nodra bula vei kemuni na neimami Kalou, ni keimami vakabauta Turaga ni sa taura ga, sa i koya na iliuliu e lomani kemuni ka rerevaki kemuni na Kalou, me na kauta mai na rarama ka kauta mai na vinaka ena loma ni yasana e 14, ka vaka kina vei Rotuma, Turaga, ena mataka vinaka edaidai na neimami Kalou. Ena matanitu o Kubuna, Burebasaga, vakatale kina vei na Tovata na neimami Kalou. Na nodra bula Turaga na itikotiko vakavunivalu na Tui Kaba, na nodra bula na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, na Vunivalu tale ga na neimami Kalou e Burebasaga na neimami Turaga. Vakatale ga kina na neimami Kalou na Kubu ni Maseva, na Tovata na neimami Turaga. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou na veika sa sa tekivu ni vakayacora tiko ena matanitu e tolu, ka vakatale kina Turaga na yasana e 14 na Tamai keimami. Keimami vakavinavinakataka ni keimami kila na dina Turaga ena basika ga. Turaga na rarama ena cilava yani Turaga na veiqakilo, na veiloma ni vanua na neimami Kalou. Ena sega na vanua e vo, na tekivu me yaco yani kina na kosipeli. E Turaga ka na tekivu tale ga Turaga me kau kina, sa i koya na dina kei na savasava kei na cecere ni nomuni veivakabulai na neimami Kalou. Keimami sa tu kina ena mataka edaidai me keimami vakatawayagataka sa i koya na veiyalo ni veivakabobulataki, na yalo ni veivakatogatogani, na yalo ni veivakabuawataki, na yalo ni veivakabutobutotaki. Turaga ka rawa ni vesuka tu na yasana e 14 kei na matanitu e tolu na Kalou, ka dredre kina me so vei ira vei keimami na Kalou me ra raica sa i koya Turaga na rarama sa lako duadua ga mai vei kemuni. Keimami sa masu kina ka vakatawayagataka sa i koya na veika kaukauwa kece ga na Kalou, ena yaca mana i Jisu Karisito na neimami Turaga. Keimami vosataka na vosa ni vakabauta me ra sereki mai, ka ra vagalalataki mai na Kalou, ka ra vakasavasavataki na nomuni dra, ka yaco na dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ni sa curuma yani na veiyasana e 14 kei na matanitu e tolu na neimami Kalou. Qai tekivu me seresereka mai na ivau kece ga. Qai tekivu me vakatawayagataka mai na veikaukauwa kece ga. Qai tekivu me luvaraka mai na veitamata qaqa. Ka yaco na Kalou me tadola na katuba, me rawa kina ni kau na kosipeli, Turaga, na itukutuku vinaka ni Gone Turaga o Jisu Karisito, me ra ciqoma Turaga. Turaga o Viti, Turaga ena aua vinaka oqo kei na gauna keimami sa bula donu beka oqo, sa i koya Turaga na savasava, na dina kei na veivakabulai ni nomuni kosipeli, na yacamuni tabu e savasava na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na tikina Turaga, 195 na tikina e Viti keimami sa nanuma tale ga vei kemuni. 1193 na koro, na veikorokoro ena neimami vanua e Viti tale ga Turaga. Ka vaka kina na yavusa, na vanua na Tamai keimami, na mataqali kei na itokatoka. Keimami sa cabora ki na qeteqete ni ligamuni na neimami Kalou. Turaga o ni kila na veika e tatao tu ni kena basika na vinaka ena neimami vanua na neimami Kalou. O ni kila na veika Turaga e veivakabobulataki tiko. Keimami sa rogoca na itukutuku ena veisiga, e kaburaki ena retio, e saravi ena iyaloyalo, ka vakatale kina Turaga ena niusipepa na neimami Kalou. Na itukutuku Turaga sa dau basika mai, sa tukutuku tiko ga ni veivakalavoci, sa tukutuku tiko ga ni ca na neimami Kalou. Ia keimami Turaga na siga levu edaidai, me keimami masuta kaciva na Kalou, sa i koya na Turaga na nomuni vinaka me rairai tale mada e Viti na neimami Turaga. Keimami vakavinavinakataka vakalevu ni kaukauwa ni kosipeli, na kaukauwa ni yacamuni tabu e savasava, na kaukauwa ni Kalou. Sa sega ni dua tale na kaukauwa e levu cake mai me rawa kina Turaga ni vakatawayagataka sa i koya na nomuni vakayaco ka ena neimami vanua na neimami Kalou. Ena yanuyanu taucoko sara e Viti, keimami sa masu na Kalou na rarama ni nomuni vosa me vaka sa ubi ena wasawasa na waitui. Sa vaka kina na nomuni vosa ni na ubi Viti na Tamai keimami. Ka keimami vakavinavinakataka ni o Viti Turaga sa curuma tiko na gauna oqo na Kalou, na gauna ni nomuni veisereki, na gauna ni nomuni vakayaco ka, na gauna ni nomuni vakabulai na neimami Kalou. Era na duri e Viti na tamata qaqa, era na duri e Viti na turaga rerevaka na Kalou, era na duri e Viti Turaga na veiliutaki Turaga, era vakasaqara na lomamuni, era rerevaki kemuni, ka ra via vakayacora na lomamuni na neimami Turaga. Keimami sa vakavinavinakataka vakalevu na Kalou, ena sega na kaukauwa me na tarova se takosova na Turaga. Baleta Turaga na kaukauwa ni Kalou sa kaya na nomuni vosa, sa sega na kaukauwa, sa sega na qaqa, na yaloqu ga sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Keimami sa vakavinavinaka kina na yavala ni Yalomuni na Yalo Tabu na neimami Kalou. Na kena, ena tekivu me curuma yani na loma ni vanua, na baravi, na veidela, na ulunivanua, na cakau, na tokaitua na neimami Kalou, na veiqoliqoli, na buca na Tamai keimami, ena ubi taucoko ena dra talai ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ia na dra oya na Kalou sa tukuna tiko mai, sa i koya na itukutuku e vinaka cake mai na dra i Epeli. Sa tukuna mai na veivakabulai, sa tukuna mai na veisereki, sa tukuna mai Turaga na veilaveti, sa tukuna tale ga mai na veivakalougatataki na neimami Kalou. Turaga keimami sa masu kina ni na sega ni ka wale sa i koya na vosa vinaka, na vunau vinaka, na masu vinaka e cabo na loma i Viti, na neimami vanua, na neimami Kalou. Na veivanua ena loma ni vanua oqo na Kalou sa tekivu me butuka o ira tamata ni Kalou, na sega ni ka wale na mawe ni yavadra na Tamai keimami. Baleta ni sa muri ira sa i koya na nomuni vosa ni yalayala na Tamai keimami. Vinaka vakalevu kina na neimami Kalou, ni vanua sa yaco kina na nomuni kaukauwa ni sa dau vakayaco ka. Ia o ira na tamata era na vakadinadinataka na vinaka ni qaravi Jiova. Keimami sa vakavinavinakataka na mataka vinaka edaidai na neimami Kalou. Turaga me tekivu mai na Vualiku, kauta sobu Turaga kina Sauca, vakatale kina mai na Muaira, kina Tokalau na neimami Kalou. Sa sega na yanuyanu e vo, sa sega na yasana e vo, sa sega tale ga Turaga na vanua e vo, ni sa na tekivu me yavala kina na Yalo ni Kalou. Keimami sa vakavinavinakataka. Na vanua o Viti na neimami Kalou. Baleta na vanua e nomuni. Kemuni ni bulia na Turaga. Kemuni tale ga o ni solia vei keimami. Ia ni vakavulica tiko na vanua na Kalou me vakarokorokotaki kemuni. Baleta na Kalou e dodonu ga me liu o kemuni qai muri na vanua. Baleta ni dodonu ga Turaga mo ni laveti mo ni vakaturagataki ena loma tale ga ni vanua. Baleta ni dodonu tale ga Turaga mo ni laveti ka vakaturagataki ena loma ni veiliutaki na loma ni vanua na neimami Kalou. Ni tara na nodra bula na neimami veiliutaki vakavanua. Ni ukica na yalodra na Kalou me ra vakasaqarai kemuni. Ni dolava na mata na Kalou me ra raica na ka vuni mai na nomuni vosa. Ni solia vei ira na gagadre me ra vakasaqarai kemuni. Me ra lomana tale ga kina Turaga sa i koya na nodra bula na nomuni tamata, o ira na luvemuni, o ira na nomuni bulibuli era sa veiliutaki tiko na neimami Kalou. Sa ciqomi na vakavinavinaka na isau ni masu oqo na Tamai keimami. Sa ciqomi na vakavinavinaka na nomuni vakayaco ka ena loma ni neimami vanua e Viti na Tamai keimami. Sa ciqomi na vakavinavinaka. Na yavala ni Yalo ni Kalou, na Turaga na Yalo Tabu na Kalou. Na cakacaka ni nomuni veivakasavasavataki. Na cakacaka tale ga Turaga ni nomuni veivakadodonutaki. Na cakacaka tale ga Turaga ni nomuni veiliutaki kei na nomuni veilaveti na neimami Turaga. O me rokovi, dokai, vakacerecerei na yacamuni tabu e savasava. Keimami cuva ka masu vakavinavinaka na yacamuni talei Turaga Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Turaga, keimami veivuke masu tale vei kemuni na Kalou ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu nomuni tiko Turaga loma ni vanua vinaka oqo Jisu. Baleta ni nomuni vosa vanua soqoni kina le rua se le tolu cavuti tiko na yacamuni. Turaga ni sa tiko ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na matanitu o Viti Turaga, sa nanumi vei kemuni na Kalou ena mataka edaidai. Turaga na peresitedi Turaga sa masulaka na nona bula vei kemuni. Na nona matavuvale Turaga kei na itavi ni veiqaravi Turaga. Ni sa lesi tu kina na Kalou ena siga edaidai Turaga. Veika kece sara Turaga vakatulewa kina koya na Kalou ni ceguva tiko Turaga na siga edaidai. Na veiliutaki na Kalou na Yalo Tabu, sega ni cakacaka rawarawa Turaga na veiliutaki na Kalou. Io Turaga keimami sa gadreva na nomuni veivakaukauwataki na nona bula. Na vosa vakadodonu Turaga, na tutaka tu vakadodonu Turaga na nona cakacaka na Kalou ni kena veiliutaki kina. Ena siga edaidai Turaga, ni vakalougatataka na nona itavi ni veiqaravi na Kalou. Vakalougatataka na nona matavuvale Turaga, ubiraki na nona bula na nomuni dra, na nona valenivolavola, ena kece Turaga na vakaitavi vata kei koya na Kalou. Turaga vinaka vakalevu na veiliutaki tiko Turaga ena siga edaidai. Na nona bula Prime Minister ni vanua oqo o Viti Turaga, sa nanumi masulaka vei kemuni. Kei na valenivolavola Turaga, era kena veiliutaki Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na bula na nona veiliutaki Turaga ena siga edaidai. Na nona tu cake tu vakadodonu Turaga me dau tukuna tu vakadodonu Turaga na veika e dina, na veika e vinaka na Kalou, veika Turaga me na toso vinaka kina na matanitu oqo o Viti Turaga ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na vosa vakadodonu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na taura tiko na lewe i Viti na Kalou na bula ni veilomani. Na bula ni cakacaka vata Turaga kei na bula Turaga ni duavata na Kalou. Kei na toso vinaka tiko na matanitu vinaka oqo o Viti Turaga. Vinaka vakalevu na kaukauwa Turaga na vuku na yalomatua solia tiko Turaga na Prime Minister. Na nona veiliutaki Turaga mo ni vakalougatataka na nona veiliutaki na Kalou. Ena siga vinaka edaidai Jisu. Turaga na ministers kece le 12 au sa masulaka vei kemuni. Turaga ena siga edaidai na Kalou. Nodra bula, nodra matavuvale na Kalou. Vakaitavi vakacakacaka Turaga ni sa lesi ira kina Turaga me ra veiqaravi kina. Turaga vinaka vakalevu na cakacaka vakadodonu vakasavasava Turaga ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na bula na veilomani. Na bula Turaga ni vakarorogo talairawarawa vei ira kena veiliutaki Turaga sa masulaka na bula vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na qaravi vinaka na itavi Turaga na kacivi kina. Kei na toso vinaka na matanitu vinaka oqo o Viti Turaga na nodra veiliutaki na ministers kece oqo na Kalou. O Turaga na assistant ministers le ciwa Turaga sa nanuma tale ga vei kemuni. Nodra bula, nodra veiqaravi Turaga, nodra matavuvale Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou na veiliutaki na Kalou na Yalo Tabu. Veivakaukauwataki Turaga na nodra bula na veiqaravi na veisiga Turaga. Ra qaravi vinaka Turaga lewe ni vanua Turaga, ra vaqara tu na vakacegu na Kalou. Ra vaqara tu Turaga na isau na veitataro Turaga, na veitaro. Era kauta na nodra valenivolavola Turaga, me ra na saumi vata Turaga vakadodonu. Ena liga ni veivuke Turaga, na liga ni loloma na Kalou vei ira na ministers kece oqo. Ena siga edaidai Turaga na nodra bula Turaga na opposition. Turaga sa masulaka vei kemuni na tonetone veisaqa Turaga na siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na itavi ni veiqaravi Turaga kei na cici vakaisau na matanitu oqo o Viti na Kalou. Turaga solia na yalo vinaka, na yalo cakacaka vakadodonu vakasavasava. Dau tu Turaga levu na veiyalo ca na Kalou, na saga tu vakatataotaka na Kalou na matanitu oqo o Viti. Keitou sa tu saqata Turaga na veiyalo ca kece oqori na Kalou me vakarusai. Ena kaukauwa mana na yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga me ra tiko tu na bula veilomani na Kalou, na kena qaravi vata Turaga. Na kena cicivaki na matanitu oqo o Viti ena siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na 21 permanent secretaries na Kalou sa masulaka vei kemuni. O Turaga na veiqaravi kece vanua oqo o Viti Turaga. Na veiliutaki na Kalou na Yalo Tabu, na veivalenivolavola. Era kece veiqaravi kina Turaga Jisu Turaga me tiki na bula Turaga ni cakacaka vakadodonu vakasavasava. Na bula ni rerevaki kemuni na Kalou. Na bula Turaga ni veilomani Turaga na kena qaravi na itavi na Kalou me toso kina matanitu vanua oqo o Viti. Ena siga vinaka edaidai Turaga. Na Kalou vinaka vakalevu sara Turaga na vei essential services kece. Au sa masulaka vei kemuni na mataka edaidai. O Turaga na tabana ni bula, tabana ni ovisa na Kalou, na mataivalu wai, mataivalu vanua. O ratou na tabana ni bokabuka Turaga, au sa masulaka na liga ni veiqaravi kece na Kalou. Ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na vuku na kaukauwa na yalomatua solia tiko vei iratou na kena veiqaravi. Era kena veiliuliu Turaga, era kena veikomada, era kena veikomishina. O Turaga, kena veiliuliu Turaga kece sara Turaga, sa cabora na nodra bula. Nodra veiliutaki Turaga me tiko kina na bula ni ra lomani kemuni. Tiko kina na bula ni rerevaki kemuni na Kalou ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na qaravi itavi Turaga na kena maroroi tu Turaga na bula ni veivanua e Viti Turaga na kena veiqaravi. Vei iratou na essential services kece oqo na Kalou. Ubiraki nomuni dra Turaga na matanitu vinaka oqo o Viti na Kalou ena siga edaidai. O vinaka vakalevu Turaga na lewe i Viti, tiko kina na bula veilomani. Tiko kina Turaga na bula ni rerevaki kemuni Turaga. Baleta ke sega kemuni na Kalou, ena sega ni toso vinaka na matanitu oqo o Viti Turaga ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na vei department, vei ministries oqo na Kalou. Ubiraka nomuni dra Turaga, na veiliutaki na Kalou. Me tiko kina na bula Turaga ni lomani kemuni ga vakalevu Turaga. O Minister of Finance Turaga, dua na tabana oqo Turaga na bula vakailavo ni matanitu o Viti. Sega ni cakacaka rawarawa Turaga na kena maroroi na ilavo ni vanua o Viti. O kena budget taki Turaga, na kena wasei na Kalou, na kena vakavakayagataki. Na vei aids Turaga dau kau mai vuravura Turaga, na kena vukei tu na matanitu o Viti. Turaga me vakayagataki vakavinaka Turaga na ilavo ni matanitu oqo o Viti Turaga. Ni veiliutaki na Kalou na Yalo Tabu. Na veiyalo ca era tu kina Turaga me vakarusai ena kaukaua ni yacamuni Jisu. O vinaka vakalevu Turaga na bula tiko Turaga na matanitu o Viti kei na kena bula vakailavo. Ni kena veiliutaki kina Kalou na Yalo Tabu ena siga edaidai. Turaga vinaka vakalevu na mataka lailai edaidai Tamaqu. Matanitu o Viti Turaga me na vakararavi kemuni, rerevaki kemuni. Matanitu o Viti Turaga me na dokai kemuni tiko na Kalou ena siga edaidai. Vakalougatataka na matanitu oqo o Viti Turaga me ratou kece veiliutaki, Peresitedi me yacova sara Turaga. Ena kena vakailesilesi ra na Kalou ena siga edaidai. Vinaka vakalevu nomuni vinaka na yalodina na matanitu oqo o Viti Turaga. Rokovi, dokai, vakacerecerei na yacamuni, keitou masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu. Neitou Turaga, neitou iVakabula vinaka e duadua ga. Keitou lavetaki vei kemuni na nomuni lotu, Jiova na neimami Kalou, Turaga na Kalou, na Tama i Jisu Karisito. Neimami Turaga, neimami iVakabula, vakavinavinakataki tiko Turaga. Keitou sema masu tiko Turaga na Kalou, ena vuku ni keda tataunaki tiko Turaga na Kalou na lotu vaKarisito. Keimami sa vakavinavinakataka tiko e bula tu e Viti edaidai. Sa ivurevure tu ni bula, sa ivurevure tu Turaga na Kalou ni veivakalouvinakataki, sa kauta mai dua na inuinui vou. Dua na inuinui Turaga na Kalou ni dua na bula vou sa tu kina. Baleta ga Turaga na Kalou ni ko ni sa kena Kalou. Baleta ni ko ni sa kena iliuliu. Baleta ni o kemuni sa vakavuna. Baleta ni o kemuni Turaga na Kalou ni vakaduria. Baleta ni o kemuni Turaga na Kalou o ni vakatara na ka kece ga. O Turaga keitou sa nanuma ki vei kemuni, vinaka vakalevu na aua vinaka oqo. Kena masulaki tiko na veisoqosoqo lotu, o na tabana levu kei na Penitiko. Vinaka vakalevu ni kemuni na veivuke, nodra bula na veitarataravi sobu, na kena veiliutaki, na veiqase levu duidui, nodra bula na vukevuke ni qase levu, qase levu veivuke, nodra bula na tuirara, nodra bula na talatala qase, na italatala, nodra bula na ivakatawa, nodra bula taucoko na turi cakacaka, nodra bula na lewe ni vavakoso lotu era lewena tu na nomuni lotu duidui. Sa vakavinavinakataki vakalevu Turaga na Kalou ni sa vakayacori tiko ga na ka dodonu me caka tiko kina Turaga na Kalou. Na ivurevure ni bula, kauta mai na inuinui vinaka, kauta mai Turaga na Kalou na veivakadeitaki ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu na lomamuni sa caka tiko kina. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na veika Turaga e vaka ga na lomamuni ni na vakatakilai kina ena ivakataotioti ni gauna oqo. Turaga, au sa masulaka, au cabora ki vei kemuni ni ko ni na veivuke, vakataudeitaka Turaga na tara cake na bula, na inaki ni kena tauyavutaki, se koya o me veivakararamataki, se koya Turaga me curuma Turaga na Kalou ka bote ena loma ni tikina, na mataqali, na itokatoka, na yasana, na koro, me bote yani Turaga na Kalou na veikoro lelevu, taudaku ni koro lelevu. O Turaga na Kalou, me kauta mai na veisau, me kauta mai na bula vou, me kauta mai na vinaka. Me vaka na inaki ni nomuni a bulia taumada na vuravura. O Turaga na Kalou, ni sa vinaka na ka kece ga, me vaka ni ko ni sa vinaka na neimami Kalou. Sa masulaka Turaga, vinaka vakalevu Turaga na veiliutaki Turaga, me vakalou na veiliutaki. Soli tiko na vuku, na yalomatua, na lomakasa, na kila ka, me ra vakaiyaragi kina, ra vakasulumi kina. Qai vaka, o Turaga na Kalou, me boi yawa kina na salusalu ni veiqaravi ni ra yalomalua, yalomalumalumu. Ena vuku Turaga na Kalou ni vakarogo talairawarawa. Cavuikalawa na vakabauta, na doudou kei na yaloqaqa. Ni ko ni sa veiliutaki ka vakauasivi sara na bula ni vakabauta, talavi tale kina dua na levolo. Na bula ni vakararavi ki vei kemuni, baleta e kaya na dina ni nomuni vosa. Jeremaia kei na wase 17 tikina e 7. O e kalougata tamata sa vakararavi vei Jiova ka sa nuitaki Jiova duadua ga. Ni na vaka na kau sa tei ena bati ni uciwai ko koya. Ena drokadroka tu ga, na vuavuai tu ga. E sega ni vakila na vula i leqa se na vula i katakata, na vula i batabata. O Turaga na Kalou, ni na vuataka tu ga na vuana ena kena gauna ga Turaga. E a dodonu me ivakatakilakila ni tamata lotu edaidai. O me kakua ni tarai keimami sobu se kakua Turaga na Kalou o ni veisautaka neimami bula ni lomani kemuni. Na draki keimami lako curuma Turaga na Kalou. E dodonu Turaga na Kalou me talavi tale kina dua na levolo na bula Turaga na Kalou ni lomani kemuni kei na kena itavi kei na kena veiqaravi. Au sa masulaka Turaga na Kalou, levu na ka e bolei kina na bula ni veiqaravi na loma ni lotu. Turaga na Kalou, vukei keimami, keimami vakanamata tu ga. Kaya nomuni tamata ko Paula, o koya mo dou qai vakaraici Jisu matua, ko sa tekivuna ena sauma tale na nomudou vakabauta. Turaga, ena levu na ka na mai vakatatao, levu na ka na mai vakawelea na bula ni veiqaravi, levu na ka keimami na mai tacori, na mai tavutu kina, levu na ka na mai vakayalowaitaka tu na toso, levu na ka na mai vakacalakataki. Ia me kakua ga ni kauta laivi ni neimami bula ni lomani kemuni. Kua ga ni yavalata ni neimami bula ni vakabauti kemuni. Turaga, na mataka nikua au sa masu ni qai veivuke, vakaukauwataki keimami tale, vakasulumi keimami tale na isulu ni veiqaravi. Baleta kaya tiko nomuni tamata, o Turaga na Kalou, na qase ko Aisea, era na malumalumu na cauravou, era na bale na qase. Ia ko ira sa waraki Jiova era na vakaukauwataki tale. O Turaga, na cabe cake me vaka era vakatabana vaikeli, era na lako tu ka sega ni oca. O Turaga, na taubale ka sega ni malumalumu mai. Ena mataka nikua, Turaga, ni qai veivuke, Turaga. Na cagi veisau sa curumi Viti, na draki ni gauna bolebole sa kauta vata mai, Turaga na Kalou, na veisau ni gauna, na itovo, na ivalavala. O Turaga na Kalou, sa sega ni rawa kina ni keimami na vorata neimami kaukauwa vakatamata ga. Vukei keimami, Turaga na Kalou, me vaka ko ni sa dina na iVola Tabu, o ni dina tale vata kei keimami. Na kaukauwa mana, Turaga, na kaukauwa vuni, na Yalomuni na Yalo Tabu, Turaga, me na tosoi keimami ka liutaki keimami, ka basitaka na bula, dusimaka na bula ena vuku ni veiqaravi, Turaga na Kalou. Talaraki sobu, Turaga na Kalou, na bai vatu, na bai simede eso, na duidui ni veimatalotu eso. Me keimami sa duavata ga mai, Turaga, na viri na kawakawa, vakadewataki na loloma levu ni Kalou, me ra kila ni sa bula ko Jiova. Sa bula vakakina na nomuni cakacaka ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vukei keimami, Turaga. O, me keimami sa duavata mai ena yalo ni lomani kemuni, na yalo ni lokomi, na yalo, Turaga na Kalou, o vauci tu kina mataniwai keimami na dina. O Turaga na Kalou, vakaisasa na lomasarai keimami, Turaga na Kalou, na yalododonu, Turaga. O Turaga na Kalou, me keimami sa lako voli na iseleiwau ni Yalomuni na Yalo Tabu, na nomuni vosa. O Turaga, me keimami sa ivakaruru ena bula. Keimami kauta, Turaga na Kalou, na icakacaka ni tukutuku vinaka ni veivinakati. O Turaga, ni keimami sasabai se koya, Turaga na Kalou, na vakabauta. Vinaka vakalevu na mataka nikua, Turaga. Me kilai tani keimami tamata dau vakasaqarai kemuni. Me kilai tani keimami tamata dau guti kemuni. Me kilai tani na lotu, Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, ni dau dabe vakalevu nomuni serau. Waraka na ilumu e lutu mai. Sovaraka mai, Turaga, na kena iserau, na kena ilumu, na kena itiniyara, Turaga. Me rawa ni vakaibalebale kina na veiqaravi ena taba ni were duidui keimami sa dui lewena, Turaga. Rauta na vakalotu, rauta na yalo, Turaga na Kalou, ni vaqaseqasea. Rauta na lotu ni vakilakilakia, Turaga na Kalou. Cavuraki, talaraki tani, Turaga na Kalou, na yalo sega ni vakaivolatabu. Draki ni bula, Turaga na Kalou, sega ni vakalou. O na kanakana tavako, na gunaguna yaqona, na veiwali, Turaga na Kalou. O na veisamei, na veibutuyava, na veidrayava. O na veitabani, Turaga, na veitauvutaki, Turaga na Kalou. Na ka ka veiwali, Turaga na Kalou, ka vakavuna tu, Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, me vakamamadataki tu ga kina na draki ni bula ni veiqaravi. Sa gauna ni tamata dina, sa gauna ni tamata vou, sa gauna ni tamata, o Turaga, e tutaki kemuni, Jisu, Turaga. Me keimami vorata rawa kina, Turaga. O Turaga na Kalou, me sasabai, Turaga, ena cagi veisau, ena cagi uru kilitoni sa tadravi Viti mai ena ivakataotioti ni gauna oqo, Turaga. Vukei keimami, Turaga, keimami dinata na nomuni kaci. O Turaga na Kalou, ni sega ni cava ga e ke na veiqaravi. Dua na siga keimami na tacake matamuni. O keimami na sau ni taro, Turaga na Kalou, ena veika ko ni sa mai cakava oti me baleta na neimami bula, Turaga. Au sa masu, Turaga na Kalou, me ka dina mai na veitaba ni were keimami lewena. Me ra lomani na yada, na vakaloloma, na yali. Sikovi, Turaga, talevi ira na sega ni rawata tu na nodra bula, Turaga. O Turaga na Kalou, keimami sa lawani, keimami sa cina. O keimami sa rarama, keimami sa masu imatuituina ena vanua ni veiqaravi ko ni sa kacivi keimami kina. Vinaka vakalevu, Turaga na Kalou, na aua vinaka sa oqo. O keimami sa vakavinavinakataka, Turaga, ni na mana nomuni toso, ena vakila, ena kaukauwa, na sautu kei na saunilagi, ko ni sa veiliutaki na neimami Kalou. Oqo na neimami masu, vakavinavinakataki tale vakadua na vanua, na lotu kei na matanitu. O Turaga na Kalou, sa cabo tiko na vakanuinui kei na vakabauta. Sega tale dua na yaca keimami masuta. Masu ga ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Vakabula, veikidavaki tale ni vakadua ena wase ni noda gauna ni veivotai ena masu oqo. Ena yaca mana, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa vakavinavinakataki na sema tiko mai ena vuku ni veiulutaga ni sa baci nanamaki tiko mai kina. E rawa ni na baci masulaki yani ena gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu vei kemuni na qai sema tiko mai, vinaka vakalevu na nanamaki, yalo ni vakabauta, vakadinata ni Kalou e takoso, ni Kalou e rawa ni veisotavi sara ga ki na nomuni bula na mataka nikua. Ni se bera au na sureta tiko na bula ni Talaqase Joe. Na wasea mada ga vei keda na cava e biuta vua na Kalou na Yalo Tabu na mataka nikua. E vota tiko ni noda veiwasei na mataka oqo. Ni bera ni da tavusoya tiko kina na veiqiri se na veitext. A baci wawa tu ena mataka ni siga edai. Talaqase Joe. Vinaka, ni bula vinaka tale na wekaqu ena mataka edaidai. Na Same 90, e tiko kina e dua na vakasama levu kau gadreva meu veivakananumi kina vei keda na mataka edai. Sa i koya ni kainaka na iVola Tabu ni vakaiwiliwili na noda siga. Kena ibalebale, e tiko ga na siga eda curu mai kina i vuravura oqo, ka tiko tale ga na siga eda sa na lesu kina. Eda tautauvata sara ga kevaka meu vakarawarawataka e dua na kava ni samani se dua na kava ni vakatubu. E toka kina na manufacturing date, ka toka tale ga kina na expiry date. Na noda bula, kevaka eda sega ni kila, E tiko tale ga kina e dua na ka vaka oya. E tiko na siga eda curu mai kina e vuravura oqo. But somewhere there within us is an expiry date. Na gauna meda sa oti kina e vuravura oqo. Sa ka bibi kina ka vaqo na daunisame, Turaga, ni vakavulici au meu dau wilika na noqu siga. Na kena ibalebale oqo, me veisiga me yaga. Me kakua ni dua na siga ni mai cava na siga oya e sega ni yaga. E sega ni vakarokorokotaki kina na Kalou. E mai kuri ga ni leqa ki na noqu bula, se kuri ni oca ki na noqu bula. Ena bibi kina vei au na bula ni qaravi Kalou vakavinaka. Ka bibi tale ga kina vei au na noqu priority-taka na ka e dodonu meu cakava ena vuku ni noqu qaravi Kalou kei na noqu veiqaravi ena veisiga. Baleta me rawa ni qai cava e dua na siga, sa yaga na ka e sa tiko. E bibi meda kila na veiwekani, sa i koya oqo ni o keda na sega ni bula tawamudu i vuravura oqo. Dua na siga sa na cava na bula oqo. Dua na siga sa na veisau na yacadaru. Na gauna oqo, ena rawa vei kemuni na kilai au ni na kacivi au tiko Talatala Jo. Ena dua na siga sa na oti na yaca oya. Baleta na yaca oya sa na lai cavuta o talatala ena ibulubulu e dua tale na yaca vou. Na yacana oqo, o qele ki na qele, nuku ki na nuku. Sa koya sara ga na yaca. Baleta ni sa lesu na waqa yago oqo ki na qele. Ia sa qai lesu o koya na ka dina, na tamata dina, the real man, the spirit man, the invisible man, the eternal man, the man that came from God. Sa na qai lesu vua na Kalou. Ia ni sa lesu vua na Kalou, koya ko kainaka na iVola Tabu. Ka o Paula vei ira mai Roma, ni da na qai lai dau tukuni keda ena mata ni Kalou. E bibi meda kila, e vuravura oqo, eda vakarautaka tiko ga na noda statement of account. Dua na siga ni da na cava ena mata ni Kalou, eda na lai dui tukuni keda. Na itukutuku cava o na lai tukuna? Na cava na isoqoni ni bula o na lai tukuna? Ni o sa yaco yani ena mata ni Turaga na siga oya. Koya au via veivakauqeti kina ena mataka edai, sa gauna ni yalomatua. Sa gauna ni qaravi Kalou vinaka. Sa gauna ni maroroya na noda veiwekani vata kei na Turaga. Sa gauna meda kakua ni vakacalakataka na veika vinaka, na veika talei, na veika lelevu sa vakalougatataki keda tiko kina na Turaga. Meda kila ni dua na siga eda na cava ni cake, ni da sa cava ni cake, eda na lai tu ena mata ni Turaga. Kaya na iVola Tabu, ni sa lesi na tamata vakayadua me mate, tarava oya na veilewai. That's not a choice. E sega ni dua na vakatulewa ya. Eda sega ni ka ni digidigi ya. Eda na rairai o keda ena tikotiko ni veilewai Karisito, meda na tusanaka kina na veika eda vakayacora ena yagoda. Se vinaka, se ca. Tou dau kaya na wekaqu mai Vanua Levu, se ata se maka. O vinata se o cata. O kedaru, daru lai duri kea. Me daru na tukuni kedaru. Koya e bibi kina na wekaqu, meu veivakauqeti ena yakavi edai. Maroroya na ivakarau ni yalomu. Maroroya na nomu ivosavosa. Maroroya na nomu ivalavala. Maroroya na nomu bula. Maroroya na nomu qaravi Kalou. Maroroya na veika o cakava ena gauna taudua kei na veika o cakava ena mata ni lewe levu. Qarauna na nomu bula. Baleta me daru cava i cake ena mata ni Kalou, daru sega ni kune madua. Sa bau yaga na bula daru bula kina e vuravura oqo. Na icavacava ni bula oqo meda kila ni kainaka na iVola Tabu, eda na lai tauri cocovi. Au vinakata meu uqeti kemuni na wekaqu ena yakavi edai. Qo sa gauna me nanamaki tiko na yaloda. Ni sa se vakamalua tiko na Amoni, meda kila, kaya na iVola Tabu, sa voleka na moce e tuba, ia sa voleka sara o koya. Ia ni sa voleka o koya, i vei na vanua daru na lai tu kina? Au uqeti keda na mataka edai. Vukei keda na Kalou ena loma ni gauna sa solia tiko vei keda na Kalou, meda na vakamareqeta na noda veiwekani vata kei na Turaga. Vakalougatataki keda vata na Turaga. Vinaka vakalevu talatala qase Joe na mataka nikua, via dua na bolebole levu vei keda na mataka qo. E via dusia toka ni nomu bula, vaka nomu bula veisiga, vaka sa okata na nomu veisiga me vaka sara sa iotioti ni siga iko bula kina. E tou, o ni semata vata na Dauvunau na kena wase levu e 12. Na tou rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo. Mo rerevaka na Kalou ka muria na nona ivunau. Ni na lewa na ka kece ga na Kalou. Ka vuni, na ka lo. Na ka rairai, na ka taurairai. Io. Na veika kece ga, se vinaka se ca. Sa dua na itukutuku levu, dodonu meda kila tu ni dua na siga ena cava na bula. E vinaka vakalevu na veivakadeitaki na mataka nikua, talatala qase Joe. Baleta ni sega ni da na bula vakadua tu ga e vuravura oqo. Dua na siga na cava mai, dua na siga na oti. Ka tale ga na daunisame, ni vakatakila vei au na noqu iotioti. Ena noqu ivakarau ni bula se sa vakaevei. Ni koya au na ka matemate rawarawa. Au via kani na mataka nikua, dua na bolebole levu. Au vakabauta ni na uqeti tiko na bula. Bulataka sara na bula me vaka sa iotioti na bula. Ena dua na siga me yaga kina na bula. Baleta ni o qai rai lesu, sa kila sa yaga, yaga na bula, yaga vua na Turaga. Ena veika veivakauqeti, veivakabauti kina o koya ena mataka ni siga edai. So na text sa tu qo, talatala qase, Togaloa, matai ni text e toqo na mataka nikua, o Kelemedi mai Vunivau, mai Labasa. E yabaki 22, e vaka e dau muri koya tiko na yalo velavela. E? Ya na matai ni text. Na karua ni text, na watiqu e waraka tiko na macala ni nona application ni maternity leave ka vakasucu lailai tale tiko ga. Rawa ni masulaki mada ga e rua na text ya na mataka. Na masu. Turaga, vinaka vakalevu na mataka edaidai. Sa masulaka vei kemuni na Kalou na matai ni text, na text nei Kelemedi, Turaga Jisu. Turaga, kauta mai koya vei kemuni Turaga na nona leqa, ni kila koya Turaga kemuni na iwali ni leqa na siga edaidai. O Turaga, na yalo velavela dau muri koya tiko Turaga, keitou sa vauca ena kaukaua ni yacamuni Jisu. Turaga, me cavuraki tani na Kalou, vakarusai tani Turaga ena siga vinaka edaidai na Kalou. O Turaga, ka dina ni vosa, veika dau vauca mai vuravura ena vauci tiko mai lomalagi ena siga vinaka edaidai. Na yalo velavela qori na Kalou, keitou sa masulaka vei kemuni. Turaga, rawa beka Turaga na vosa muri tiko o koya na Kalou siga edaidai. Vei ira beka na wekana se ira na itokani se ira na matavuvale. Turaga, keitou sa cavuraka na Kalou me vakarusai tiko Turaga. Solia vei Kelemedi Turaga na bula vinaka na siga edaidai na Kalou. O Turaga, na bula ga Turaga ni vakasaqarai kemuni mai na Kalou. Na bula ni toso mai vei kemuni Turaga, baleta kila Turaga na bula, na vakacegu, na vinaka ni bula Turaga, taucoko ni bula tiko ga vei kemuni ena siga vinaka edaidai Turaga. O, vinaka vakalevu sara Jisu, sega ni dua na ka dredre vei kemuni Jisu. Turaga, ka dina ni vosa, veika dredre na tamata e rawarawa tiko vei kemuni ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na bula i Kelemedi na Kalou, ni solia vei koya na vakacegu. Vinaka vakalevu Turaga na vakarusai tani na yalo velavela muri koya tiko ena kaukaua ni yacamuni Jisu ena siga vinaka edaidai. O Turaga, na karua ni text meu sa masulaka vei kemuni na Kalou ena siga vinaka edaidai Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni kila vanua qiri tiko mai kina Turaga na luvemuni qo na Kalou. Na nona gagadre, na nona kerekere Turaga, kila koya Turaga. Na iwali ni leqa o kemuni ga Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na ubiraka na nona bula na nomuni dra Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou na veisotavi na nona gagadre, na nona kerekere ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu ni cakacaka mana kina Turaga, ni sa vakadinadinataka oti na nomuni kaukauwa. Marama tudra balavu bula mai vei kemuni Turaga, mataboko e rai mai vei kemuni. O, na wamalai Turaga e tu cake na Kalou, e vosa na ga loma ni kaukauwa. Turaga ni vakayacora mai liu Turaga na gauna edaidai ni se cakacaka mana tiko ga na Kalou ena siga edaidai. Vinaka vakalevu ni vakabulai na Kalou na vei text ruarua oqo Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou, vakalougatataka na nodrau bula, ubiraka na nodrau bula na nomuni dra. Tou masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu ni tou Turaga, tou iVakabula vinaka e duadua ga. Emeni, emeni. Vei kemuni na wekai keimami o ni qiri tiko mai na mataka nikua, sa dola tiko vei keda na qiri. Nanuma kevaka eso na ulutaga e wiliki ni cake qo, ka sega beka ni ko rawa ni o text mai se o qiri mai. Tautauvata nomu ulutaga, iko ciqoma sara na vakabauta. Ni tou itavi ga na masu ni ke, ciqoma sara na vakabauta mai keri, na ka na veivakarautaki kina na Kalou ena mataka ni siga. Tale ga se Joe, na text e tarava toka qo, au vaqara cakacaka tiko. Ya na kena imatai, kena ikarua, e mosi tiko na dakuqu, kei na nodratou bula tale ga na luvequ. Masulaki mada ga e rua na text ya. Amen. Haleluya. Turaga, o ni kila na gagadre sa kau tiko mai qo ena yaca mana i Jisu Karisito. E kau mai na dela ni vakabauti kemuni. E kau mai na Kalou ni vakabauti ni kemuni duadua na neimami nuinui. Ka sa i kemuni duadua ni rawa ni ia na veivakabulai. Io. Turaga, au sega ni kila, tou sega ni kila o cei kerekere tiko mai qo. Ia gadreva o koya e dua na cakacaka na neimami Turaga. O ni kila na ivakarau ni yalona, o ni kila na nona isolisoli, o ni kila tale ga na Kalou na veika na yaga kina ena vuku ni cakacaka ni Kalou kei na matanitu ni Kalou. Ia Turaga, ena yaca mana i Jisu Karisito, baleta ni sa kauta mai vei kemuni, sa kauta donu mai na Turaga. Keitou sa vakatusa kina Turaga na kena ciqomi na masu oqo na Kalou kei na gagadre oqo na Turaga, ena yaca mana i Jisu Karisito. Keitou kerea na katuba e tadola, keitou kerea tale ga na nomuni veivakarautaki Turaga, ena vuku ni dua na cakacaka vinaka me baleti koya. Vinaka vakalevu na Kalou ni o kemuni o ni na vakarautaka e dua na cakacaka me na ganita na nona bula, ka rauta vakavinaka na nona bula, ka na soli kina vua Turaga e dua na ivakarau ni cakacaka vinaka, condition vinaka, e dua tale ga Turaga na isau vinaka, ka na rawa tale ga kina Turaga ni marautaka o koya ena cakacaka, ka na vakalougatataki tale ga kina na Kalou na nona bula, na matavuvale, kei na bula ni nona qaravi kemuni ka tokona na cakacaka ni Kalou. Turaga, keitou sa masu kina na katuba e dola, na lomalagi e tadola, mo ni na sovaraka ka sotava kina na nona gagadre, me vakataka na Kalou na nomuni vutuniyau mai lomalagi. Na nomuni tamata tale ga na Kalou e mosi tiko na dakuna. Au cabora ena yaca mana i Jisu Karisito, kau cudruva na mosi oya me vakatawayagataki ka ruru laivi, ka oti laivi yani ena yaca mana i Jisu Karisito. Sa cavuti na vosa ni vakabauta oqo, ni tara Turaga na sui na lewe, na viciko na yago, na sala ni dra na nave kei na ua. Turaga, na dakuna na Kalou, na vanua e bu tiko mai kina mosi, se cava e vakavuna tiko na Kalou, ena yaca mana i Jisu sa cavuti na vosa oqo. Turaga, mo ni tara, mo ni ia na veivakabulai, ni ia tale ga Turaga na veisereki ena mataka, na siga levu vinaka nidai, ena yaca mana i Jisu Karisito na neimami Kalou. Tou sega ni kila na cava na vuna, se batabata, se vosa muri, se kaukauwa ni butobuto, se mate dewa, se matetaka. Na ka ga keitou kila na Kalou, kemuni o Jiova Rofika, Rafa, na Kalou ni veivakabulai. Turaga, o ni sa dau ia na veivakabulai, o ni sa dau vakalesuya tale ga mai na veika sa yali. Ni vakalesuya mai na bulabula vinaka kei na inaki, Turaga, o ni bulia kina na yago oya kei na daku tale ga oya na Kalou, me rawa ni qarava kina vakavinaka na nona itavi na Tamai keimami. Vakatale kina na nona matavuvale, keitou sa cabora vei kemuni. Keitou vakatusa ni matavuvale ya matavuvale vinaka, matavuvale ya matavuvale vakalou, na matavuvale ya Turaga ena sarava na nomuni cakacaka mana. Sa cavuti na vosa vakabauta oqo me vakatawayagataki na kaukauwa kece ga ka rawa Turaga ni cakacaka tiko ena loma ni matavuvale, na kaukauwa ni butobuto, na vosa muri, Turaga, se kaukauwa cava ga ka saga me vakaleqa se vakarusa na matavuvale oya, sa ra vakatawayagataki ena yaca mana i Jisu Karisito, ka vosataki na kalougata, na taucoko, na bula vinaka, na bula qaqa, Turaga, ena loma ni matavuvale, ena yaca mana i Jisu Karisito. Vinaka saka vakalevu na sau ni masu oqo, keitou vakavinavinaka ena yacamuni talei Turaga Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Tou tara mada dua na qiri sa tu qo, ni bula vinaka. Mai. Ni bula vinaka turaga Pastor Qase. Ni bula. Dua tiko ga na kerekere, rawa ni masulaki tiko ga na turaga na watiqu. Dua ga na mate e tauvi koya tiko mai na tolona ga ki na yavana i ra. Emeni. Koya ga ya. Io. Sa donu. Ciqoma saka na vakabauta na sau ni masu nau, tale Qase Nevote. Masu, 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 Turaga, vinaka vakalevu na Kalou na siga edaidai. Turaga, sa masulaka vei kemuni na Kalou na qiri gole mai qo, Turaga, nomuni ivada, Turaga, Turaga, na luvemuni, Turaga, ni vakabauta koya na Kalou. Na bula tiko vei kemuni Jisu. Sa masulaka Turaga na nona bula na Kalou siga edaidai Turaga, ena vuku ni tauvimate Turaga sa tukuna tiko mai na siga edaidai. Turaga, kemuni na vuniwai levu ni bula. Kemuni Turaga ni solia na icegu ni bula, ni taukena na bula, ni lewa na bula na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni bula Turaga na Kalou na siga edaidai ni solia na bula na Kalou. Vei koya Turaga nomuni luvemuni ena siga edaidai Turaga. Sa masulaka vei kemuni na Kalou. Ubiraki na nona bula nomuni dra Turaga ena siga edaidai. Se na veinakinaki ca ni butobuto na vu ni ca Turaga, vesuka tu na nona bula. Vesuka tu na matavuvale Turaga, keitou sa vesu vata, vesuka vata na Kalou. Me vakarusai ena kaukaua ni yacamuni Jisu ena siga edaidai. O Turaga, ni vakadinadinataka nomuni kaukauwa na Kalou, se me ra vakadua na veisau. Me ratou kila tiko Turaga na bula tiko vei kemuni Turaga. Me ratou vakabauti kemuni Turaga Jisu. Baleta ka dina nomuni vosa Turaga, kevaka sa sega na vakabauta, ka dredre na vakalomavinakataki kemuni na Kalou ena siga edaidai. Me ratou vakabauta na Kalou ni bula tiko Turaga. Me kemuni dau cakacaka mana na Kalou na Yalo Tabu ena siga edaidai Turaga. Vinaka vakalevu na tara na bula na Kalou. Solia kina Turaga na vakacegu na Kalou na matavuvale Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni loloma na Kalou, nomuni yalodina. Kei nomuni vinaka loma ni matavuvale, me ratou vakadinadinataka tiko Turaga na kemuni na Kalou ni bula tiko. Ena siga edaidai Turaga. Keitou sa ciqoma na sau ni masu na Kalou ena yacamuni Jisu. Vakalougatataka na matavuvale vinaka oqo na Kalou. Keitou masu na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu neitou Turaga. Tou iVakabula vinaka e duadua ga. Tale Qase Joe, dua tale na text oqo, gadrevi me tara vakaoti na neitou vale ka sotavi tale tu ga na dredre ena loma ni vuvale. Kena imatai ya, kena ikarua, neitou ta na yalo ni dau mateni kei na dau yalewa. Masulaki mada ga e rua na text ya. Turaga, keitou vakavinavinakataka ni sa rawa vei ira na luvemuni me ra vakabauti kemuni ka kauta mai na nodra gagadre vei kemuni. Kemuni sega ni dau solia na gata ni kerei na ika, ni sega tale ni dau solia na vatu ni kerei na madrai. O ni na sotava na neimami gagadre me vakataka na nomuni vutuniyau mai lomalagi. Sa tiko oqo e dua na gagadre keitou tokona tiko ena neimami Kalou ka laveta vei kemuni. Na gagadre ni matavuvale oqo me tara vakaoti na nodratou vale na neimami Turaga. Tu beka eso na ka e se vo me vakaoti kina. Na sede beka na Kalou, na iyaya beka ni vale, Turaga, na yaca mana i Jisu Karisito. Keitou sa masu na Kalou ka kerei lomalagi mo ni na vakarautaka na Kalou sa i koya na ivakaoti ni vale oqo. Keitou vakavinavinakataka na Kalou ni na dolava na katuba, o ni na tara tale ga na mataniyalo, na yalo ni kauwai, ka vakatale kina na kena tadola na katuba me rawa Turaga ni sotavi na matavuvale oqo na neimami Turaga. Vinaka vakalevu. Turaga, na sega ni oti na Kalou, na yabaki oqo na Kalou, sa keitou na rogoca e dua na itukutuku rogorogo vinaka, na nomuni na veisotavi ena vuku ni matavuvale oqo na Tamai keimami. Mai na dokavuvu e cake ka kauta sobu ki na boto ni saulo e ra. Na veigacagaca taucoko, na veitiki taucoko ni vale, Turaga, se cava na plan ni vale oya na Kalou, se cava eratou gadreva na Kalou me tiko ena loma ni vale oya, ni sa kau mai vei kemuni, keitou sa cabora vei kemuni, ka sa vakabauta vata na nomuni veivakarautaki na neimami Kalou. Ni na vakarautaka na materials, ni na vakarautaka Turaga na carpenters, era dau tara vale, na vakarautaka tale na Kalou na finance, na ilavo, me na sotavi kina na Tamai keimami. Vinaka vakalevu. Turaga, ni na vakaoti na vale oya ena vale totoka, ena vakarokorokotaki kina na yacamuni, o ni na qaravi tale ga ena loma ni matavuvale ya na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou na matavuvale oqo, ena tusanaka na nomuni vinaka ena vuku ni veika levu ni vakayacora kina na Turaga ena kena vakaoti na nodratou matavuvale na Tamai keimami. Keitou cabora tale ga na ikarua ni gagadre na Kalou, tiko na kauwai me baleta na nodratou ta, na yalo ni mateni ka vakatale kina na Turaga na dauyalewa. O ni kila na yalodra na Turaga oqo na neimami Kalou. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Na yalo e nomuni na Tamai keimami. Ia keitou sa tu ena siga levu nikua ena yaca mana i Jisu Karisito, me keitou sa kaciva na yalo ya. Ena yaca mana i Jisu Karisito, rogoca o iko na yalo o masulaki tiko oqo. Ena yaca mana i Jisu Karisito, liaci iko ka lesu mai vua na Kalou. E buli, o buli mo vakarokorokotaka na Kalou. O buli mo vakalagilagia na Kalou. Sega ni o vakalagilagia na yagomu, se o vakalagilagia na tevoro. Turaga, keitou sa duavata kei na matavuvale oqo, na nomuni na takosova na bula ni turaga oqo, ni luvaluvaraka vua na gagadre ca ni yago, ni luvaluvaraka vua na dauyalewa, ni luvaluvaraka vua Turaga na garogaro ca, ni luvaluvaraka vua na neimami Kalou na yalo ni mateni, na yalo ni veivakabobulataki, ena yaca mana i Jisu Karisito. Keitou kaciva na bukawaqa vakalomalagi me vakama. Sa i koya Turaga na ivesu kece ga kei na sova kece ga ni veivakabobulataki ni tevoro, ka rawa me cakacaka mana tiko kina na nona bula na turaga oqo. Keitou sa cavuta tale na vosa ni vakabauta oqo ka vakatusa na Kalou, sa cava eke ena yaca mana i Jisu Karisito. Keitou kerei kemuni Turaga na Yalo Tabu, ni tara na bula ya, ni qai tuliraka mai na Kalou vei kemuni, me rawa Turaga ni mai qarava vakavinaka na Gone Turaga o Jisu Karisito, ka yaco tale ga me ivurevure ni reki kei na marau ena loma ga ni nodra matavuvale. Because that family, Lord, belongs to you. Na matavuvale ya e nomuni na Kalou. Na matavuvale ya e nomuni. Na matavuvale ya e nomuni. Keitou sa ciqoma na Kalou na nomuni vosa ni matavuvale ya ena vakabulai ena siga levu nikua, na iliuliu ni matavuvale, ena yaca mana i Jisu Karisito. Amen, amen, amen. Turaga se Togolo, na dua tale text oqo, na vosa muri kei na loma ca ena vuku ni neitou vale me veivakabulai na Kalou. Kei na karua, me nanumi na neitou vanua ni cakacaka. Dua na vanua ni cakacaka na Habitat for Humanity. Masulaki mada ga e rua na text, e. Turaga, keitou cuva tale vei kemuni na siga edaidai na Kalou. Turaga, sa masulaki vei kemuni na matavuvale text tiko mai Turaga na siga edaidai. Turaga, sega tale dua na vanua kila ke o ratou na Kalou, ratou kauta kina ratou leqa vei kemuni ga Jisu. Ena siga keitou vakabauti kemuni Turaga, na kemuni na iwali ni leqa kece ga na Kalou na siga edaidai. Sa masulaka na ratou bula Turaga, ni solia vei ratou Turaga na vinaka na Kalou, mai vei kemuni Jisu Turaga, na vakacegu na Kalou, na bula vinaka ni matavuvale, na veivakarautaki, veisotavi Turaga, na veika kece na Kalou. Ratou bula kina na veisiga Turaga. Keitou sa tu saqata na veinaki ca, butobuto na vu ni ca. Turaga, me vakarusai kece na Kalou ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu. Ena siga vinaka edaidai Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou, me ubiraka na ratou bula na nomuni dra. O vosa muri Turaga, vosa minimini, vosa cudrucudru na Kalou. Turaga, me vakarusai tiko Turaga ena kaukaua ni yacamuni Jisu. Turaga, siga edaidai na karua ni text Turaga, sa nanumi vei kemuni na Kalou, vaqara cakacaka Turaga. Sa masulaka vei kemuni Turaga na text vinaka oqo na Kalou. Kemuni na bose levu ni cakacaka Turaga, kemuni lewa na cakacaka, na tamata cakacaka na Kalou. Sa masulaka vei kemuni Turaga na bula Turaga Jisu. O Turaga, vinaka vakalevu na veiliutaki na Kalou na tabu. Turaga, me na vakadinadinataki koya na kemuni na Kalou ni bula tiko. Me na tukuni yalotaka Turaga na nomuni kaukaua, nomuni cakacaka mana. Keitou sa duavata Turaga ni koni na beka yaco ka kina na Kalou. Ena siga vinaka edaidai Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni loloma na matavuvale rua rau text mai qo Turaga. Ubiraki na ratou bula na nomuni dra Jisu. Ni veisotavi na Kalou, ni veivakarautaki na Kalou. Ni veivakabulai Turaga na matavuvale Turaga. O Turaga, vinaka vakalevu sara, keitou masu na vakavinavinaka, sega tale dua na yaca. Yaca dodonu vei kemuni Jisu, neitou Turaga, neitou iVakabula vinaka e duadua ga. Amen. Turaga se Joe, me vakamalumalumutaki na yalo ni wele kei na cakacaka ni tevoro, kei na yalo e sega ni vakalou ina noqu bula, kei na ikarua na neitou sasaga vakavuvale. Masulaki mada ga e rua. Turaga, o ni kila na gagadre e kau cake tiko mai oqo na neimami Kalou. Kena cavuti tiko Turaga na kena vakamalumalumutaki na yalo ni wele, na cakacaka ni tevoro, ka vakatale kina Turaga na yalo e sega ni vakalou. Ena yaca mana i Jisu Karisito keitou vakatusa na Kalou, ka vakatoka ni yalo kece ga oqo e yalo ca, e yalo vakatevoro. Ia na yaca mana i Jisu Karisito keitou sa saqata, ka cavuta na vosa oqo me vakatawayagataki ka luvaraki mai na nona bula na luvemuni oqo, ena yaca mana i Jisu Karisito. Ni solia vua na yalo e gadrevi kemuni. Ni solia tale ga vua na yalo ni vinakata me vinaka cake ka sinai ena nomuni vinaka. Ni solia vua na yalo, Turaga, ni kania na nomuni vosa. Baleta o koya oqo ena kauta mai na veisau, ena kauta tale ga mai na vinaka na neimami Kalou. Ni solia vua na yalo ni masu, ni solia vua na yalo ni vosota, ni solia vua na Kalou, sa i koya na veidraki kece ga e lako curuma, me rawa ni okata o koya ni oya, Turaga, me vinaka kina na nona bula ka yaco kina na veisau e gadreva na Kalou. Turaga, keimami sa vakavinavinaka, keitou vakavinavinakataka na veisau ena yaco vua na luvemuni o koya e gagadre tiko mai oqo na neimami Kalou. Ni luvaraka vua na veika e dodonu me luvaraki. Ni vakatawayagataka na veika e dodonu me vakatawayagataki. Ia ni vakasinaita ena Yalomuni na Yalo Tabu na neimami Kalou, me yaco o koya me tamata duatani mai na Tamai keimami. Na kena ikarua, Turaga, sa i koya na sasaga vakamatavuvale, sega ni matata na cava na sasaga oya na Kalou, ia Turaga o kemuni o ni kila. Keitou na masu ga ena siga levu nikua, na sasaga e vakalou ni na tiko kina. Keitou masu na Kalou ena siga levu nikua, na sasaga me ratou na vinaka kina, ia me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Keitou sa duavata ka sema kina na neimami Kalou. Ka cavuta na vosa oqo ni na tadola na katuba ni veivuke. Turaga, ena tadola na Kalou, sa i koya, Turaga, na veika kece ga me na vukea na nodratou sasaga vakamatavuvale. Se cava na sasaga oya na neimami Kalou. Se ka beka vakabisinisi, se ka me baleta na vale, se ka me baleta na iteitei, se cava ga na neimami Kalou, ena yaca mana i Jisu Karisito. O ni na sega ni vakaweleweletaka na Kalou na luvemuni era lako mai vei kemuni na vakabauta, ka keitou sa duavata kei ira ena siga levu nikua ka kauta mai nodra gagadre vei kemuni. Ni ceguva, ni vakalougatataka na matavuvale ya. Ni qai vakataudeitaka na matavuvale ya me nuitaki kemuni ena veika lelevu kei na veika lalai. Emeni, Jisu. Tale ga se Vuce ni Mata kei na Mosi ni Bati. Kena ikarua, na noqu na mai Kadavu e tauvi mai na stroke, ka sa oti oqo e tolu na yabaki. Masulaki mada ga. Turaga, keitou cuva tale vei kemuni na siga edaidai na Kalou. Sa masulaka, Turaga, na luvemuni, Turaga, text mai siga edaidai. Na Vuce tiko beka, Turaga, na batina kei na mata, Turaga, na siga edaidai. Turaga, kemuni na vuniwai levu ni bula na Kalou na siga edaidai, Jisu. Vinaka vakalevu, Turaga, ratou sa mai vakila, Turaga, sega tale dua na me ratou na cegu kina na Kalou. Kemuni duadua ga, Turaga, na siga edaidai. Kemuni na iwali ni leqa, Turaga. Sa masulaka vei kemuni, Turaga, na text lako tiko mai ya na Kalou. Solia na vakacegu na matavuvale vinaka oqo na Kalou siga edaidai. Solia kina, Turaga, na bula vinaka, Turaga, vei iratou na Kalou. Ubiraki na nodratou bula na nomuni dra savasava, Turaga, ena siga edaidai. O, vinaka vakalevu sara, Turaga, keitou sa tu saqata na veinaki ni ca butobuto ena vu ni ca. Turaga, me vakarusai tiko ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu ena siga edaidai. Vinaka vakalevu nomuni loloma na matavuvale vinaka oqo na Kalou. Vinaka vakalevu, Turaga, me ratou na tukuna yalataka dua na gauna, Turaga, na bula mai vei kemuni na Kalou siga edaidai. Me ratou na vakadinadinataka yani, Turaga, na veivanua ratou tiko kina, Turaga, ni sega tale dua na iwali ni leqa. Kemuni ga Jisu ena siga edaidai. Sa vinaka kina vakalevu vei kemuni, Turaga, ni vakalougatataka na bula. Ubiraka na nodratou bula na nomuni dra, Turaga, ena siga edaidai. Karua ni text, Turaga, sa masulaka vei kemuni na Kalou ena mataka edaidai. Turaga, tauvi stroke tiko, Turaga, na nomuni tamata na Kalou e text mai ena siga edaidai. O Turaga, kemuni sa vakadinadinataka oti na nomuni kaukauwa na Kalou ena siga edaidai. Turaga, na tamata mataboko e rai vei kemuni Jisu. Marama tunuidra balavu, Turaga, e bula mai ena yacamuni Jisu. Turaga, na nomuni tamata mataga Lasarusa sa oti e bogi va na nona mate, na nona bulu. Turaga, e tucake mai na bulubulu ena nomuni kaukauwa na Kalou ena siga edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga, ni keitou vakabauti kemuni, Turaga, na stroke oqo na Kalou, kemuni na lewa na Kalou. Na stroke oqo, Turaga, na nomuni kaukauwa ena bula kina, Turaga, siga edaidai. A valata na veisala ni ua, sala ni dra, na lewa, na kuli, na sui. Me ra bula ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ubiraka na nona bula na nomuni dra savasava, Turaga. Vakarusai na veinaki ni ca butobuto ena vu ni ca ena siga edaidai. Keitou sa ciqoma na sau ni masu ruarua na Kalou vei kemuni. Ena yaca ni yacamuni Jisu, neitou Turaga, neitou iVakabula vinaka e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Sa mai toboki keda koso gauna ena mataka vinaka oqo. Kau na solia tale tiko na gauna me rau vakamocetaki tiko yani kina na noqu itokani mataka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka vakalevu, keitou vakabauta ni sa tekivu ciqoma na nomuni votavota ni veivakabulai. Tekivu takoso tiko lomalagi, vakacoka tiko na Kalou ena mataka vinaka oqo. Tale ga se Joe, dua ga nomuni vakamoce ena mataka nidai. Kemuni na wekaqu, au vakananumi keda ga ena vuku ni porokaramu oqo. Miracles do happen. Na Kalou se bera ni veisau, se vakayaco ka tiko ga ena gauna sara ga oqo, mai na veigauna sa oti yani ka yacova mai nikua. Ni au vakavinavinakataki kemuni ni rawa ni sema mai kei na veiqaqa ni masu, na veigagadre ni masu eso e lako mai. Keitou sa vakabauta ni Kalou ena vakayaco ka kina. Me vakalougatataki kemuni na Turaga, ka sotava tiko na nomuni gagadre me vakataka na vutuniyau mai lomalagi. Ni kakua ni guilecava na Kalou. Na Kalou e sega vakadua ni guilecavi kemuni. Vinaka saka vakalevu. Vakalevu tale ga se Joe, tale ga se Naivote. Tale ga vinaka oqo, vinaka vakalevu tale na bula vei kemuni na lewe veimatavuvale, na veivanua ni cakacaka, na veiyanuyanu, na veikorokoro, na veivanua ni tiko siga edaidai, dou nanamaki mai na program vinaka oqo. Keitou vakabauta na Kalou na cakacaka mana nomuni bula, nomuni kerekere, nomuni text ni biuta mai. Na Kalou qo sega mada ni guilecava na siga edaidai. Sa neitou masu me na sobu tiko na veivakalougatataki nomuni bula, nomuni dui matavuvale. Sotavi tiko na veigagadre, na veikerekere mai vua na Gone Turaga o Jisu. Sa neitou masu ga me na vakalougatataki tiko nomuni bula na Gone Turaga o Jisu. Vinaka vakalevu tale na qase na iVote, sa koya vei keda na mataka nikua. Vakadeitaka tiko na bula ni veiwekani kei na Turaga. Bula ni masu, bula ni lolo, wili Vola Tabu. Sema tiko ena dua na isoqosoqo lotu se na dua na valenilotu ena voleka na itikotiko tiko kina, sa sega ni gone wele. Vakadeitaka tiko na bula ni vakayalo vata kei na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Me yacova na noda gauna ka tarava. Vakacegu vinaka, ni tei moce toka mada. Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.